Assalamu alaikum aziz dostlar. Biz yeni proyekte geldik. Proyektimizi geldik azizler. Bizde Ahtaudan bir apamız 10 000 tenge salgan edi. Hazır tastağın nesini oğup berimen. Menin atımda aytpay koyun deyip et. Assalamu alaikum. Bağırım, men ötkende Ahtaudan sadaka salıp jibergen apamın sadaka. Менің үлкен қызымның садақасы ертең алысқа операцияға кетіп бара жатыр. Алла жеңілден болсын. Алла разылығы үшін дұға жасап қойыңдаршы дейді. Операция оңай емес, бауырлар. Дұғада болыңдаршы. Төрт баласы бар дейді. Сіздерге Алла разы болсын. Сауапты сауаптан жазсын. İstep jatkan jumıstarınızğa tabıs tilemen Allah razı bolsun dep jazıptı. Apa, rahmet Allah razı bolsun. So apamızğa da atımda aytpay koy dep atır. Bir dua qılıp koysaq alısqa bir operasiyağa ketip bara turğan eken. Operasiya sätli çıxıp jäne tez arada töwür görüp ketuwin tilekleşpiz. Barşemne ıxlasmen tilerimizden сорайбыз осы апаның хақына бір дуа қылып қойсаңыз. Комментарияға бәріңіз бір-бір жылы пікірлеріңіз жазып қалдырын. Чаттан бөлек те отдельный комментарияға жазып қалдырын сіздер. Осы апаның хақына бір дуа қылып қояйық. Сол тәуір болып кетсін десе. Операциядан сәтті шығуын біз тілейміз. Сол үйіміздің жағдайы болып отыр, астен болып отыр. Алла разы болсын. Бәрі-бәрісіне сүйге көмектескен әйтеуір 2 000 теңге 3 000 теңге ақша тастаған бәріне рахметлерімізді айтамыз. Алла разы болсын бәрінен де беріп отқан садақалары, беріп отқан ихсанлары 1000 болып қайтсын. Бірі 1000 болып қайтсын дейміз сіздер. Мынау бала неге саната бересің? Кеше біз комментарияда жазып едік мынау бала туралы. Assalamualaikum деп айтуды үйрен. Assalamualaikum де. Assalamualaikum. Әне, жағы көшеде көріп қалса, жағы 100-200 деп сәлем беріп тұрмасын, сәлем беруді үйрет деп еді мен деген ұратылып қалдым ал кеше. Сол көрген кезде де бір танитын адамлар болса, Assalamualaikum де, яқшы ма? Әне, молодец. Енді кеше 110-ға дейін санап бердік. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. Енді екі қолының екі бармағын шығар бұлай. Ана қолыңды шығар. Кеше неше болды? Полный аш бәрін. Неше болып еді мынау кеше? 10 болып еді. Мынаған қосса неше болады соған? Молодец, әне. 11, әне. Үйреніп кетесің, әне. Ертең 12-ні қосып барасың, ба? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Болды, әне. Санап қосып бара берасың, ба? 10, 9, 5, тағы бір 5 қосамыз. Кейін тағы бір 5 қосамыз. Неше болды? 5, 5, 5 қосу 5-іміз 10. 10-ға 5-ті қоссақ 15. 15-ке тағы 5-ті қоссақ 20. 15-ке тағы 5-ті қоссақ 25. Тағы 5-ті қоссақ 30. Тағы 5-ті қоссақ 40. Сөйтіп кете бересің, ашма сен енді оны бірден миыңды толтырып тастамайық сен. Достар, не? Сол жұмыстарым жүріп отырды. Азамат аға, шел ана жоқ, тауысып тұр ғой. Емес. Үсіп атады, плита жоқ. Плита жоқ па? Айттым плитаны. Әкеп береді. Ертең әкеп беретін болды. Оны тауысып тұр. Не, әкеп беремін мен дедім.
Bülka. Nay eliniz saban tüsüz verse üstüne. Ne lan boş değil mi olan iki değil mi ne? Canım tüsü tüsü mi ne? Kamız tüsülmeyken daha bir zat diye batır. Kamız tüsülgen bu masamdan da aşık aşık kokula da. Kamız tüsülgen saban tüsülgen sabanın üstüne jene ana bronko yiski kamızlarını tasta jibergen de körünmeye kalan. Lan bir yerden saban salınadı bärine azizler. Bu masa aşık aşık kokula da bul saban salmasa. Saban ustaydın bize. Şunu da bärine ustaydın saban. Azizler. Sosun tağı bir nemizden Pristin'in işini görsetip bir de bit. Kay köşekeyim bilmeyim ben az bu ben ağalardan sorup görmen. Sen Pristin'in işini bilesen be? Bilmem. Kayerle bilesen? Mayıkbitti. Bir köşeni aytıp et bir zat köşe Almat'tan bir nemiz görsetip bir de bit. Köşeni. Köşeni son görsetçi bir de bit. Ben her bir ıhlas pentlerime ya. Ысып қаңқы ба? Ысып қаңқы? Яқ, бір зат көше деп айтып еді, мен пристене үшін ол жоқ білмейтін болғаннан кейін. Қазір. Әзізлер, оны көрсетіп өтемін, төбенен бір сұваған бір көрсетіп жіберейін, сосын барып тұр. Неге қамысым жетпей қалды міне. Оны жағы бала берем десе, ол күтк ол. Қой бір. Әзілім, мына жерде шипірдің несі бар, оны Сүргеде ағаш керек, қада керек. Міне, мына жерде стойка тұрғызсақ ертең. Стойка тұрғызғаннан кейін мына жерімізге ағаш, былай қарап үш ағаш керек. Үш ағаш, сосын қадасы, қамысы керек бұл жерге де әзілі. Егер бар болса, мен экранға номерін қойып қояма, хабарласып жіберсеңіз болады әзілі. Болмаса мына ертең шипырланғаннан кейін мына асты ашық болып қалады. Құслардың бәрі кіреді. Бұл құсам ешке бертең самал болатын болса, мына астын деп самал көтерсе жан-жағы жауық шипірт көтеріп кетуі мүмкін да. Сол үшін, ұшып кетуі мүмкін. Сол үшін нердем жауы керек. Біреулер айтып отыр, мына жерге азғынтай керпіш кетеді ғой, неге мынаны аяқ киім шешетін қылып жібермейсің дейді. Бәрін өйтіп не қыла беретін болсаң, келіспей қалады сіздер. Үстінің өзі сұлу болады, құта қалесе. Әдемі болып шығады. Енді бізді көрмей, енді көріп атқан адамлар болу мүмкін, үйімізді айландырып көрсетіп жібереміз. Үлкен үйіміз, үлкен үй болды. Үйіміз үлкен үй. Бір камера түсіріп беретін оператор керек болып тұрыпты. Оператор ақша бермеген неге болам? Кетіп қалды ма я? Олар кемеге қалды ғой операторымызды. Айландырып көрсетіп жатырмын өзімді. Сәйлеп бітіп алыпты. Астен астен. Болып атыр айсыздар. Төбеге шығу қиын да. Yağımız boğuldu, acayip boğuldu, zor. Acayip.
Yağına geri geldi. Так, көрүп турганыңыздай, азизлер. Неше камсыз деди? Мен багана 8 камсыз деп ал жазган экенмин мен негизинде. Биз камсыздай мүмкүн деп айтабыз. Мен 1, 2, 3, 4. Мен басадым 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 12 камсыз. 12 kişi yukarımız gidi de gene üzerimizde yağını şeyimizin tübesi ülken bunu jay degen sayın jay eken de жоғарыға қарай жүрмей қал. Аяғың астына қарады, жоғарыға қарай жүрме. Президент Хожиннің жігітлері қақтасылар деп айтып, аузым ауырды. Айтпай ма енді. Кесеңіз келін, кемедің сөйдіңіз. Нүксте болғанда адам деген мүмкін емес жиналып қалған болар еді бұл. Шымбайда болғанда Шымбайда да масқара адам жиналар еді. Шымбайдан ам келемен деген қанша балалар отырды. Просто келемен деген ше әбет болып қалады. Азиға қадай отыр олар. Түбімізде тиіп тұрған жерден не мой жетпейді, видеоны көрмейді дейсіз. Көріп отырды, барлығы көріп отырды. Ана не де жазбам қойды, түні менен жағы бильярдқа барып, играға соған қатынап жүрген балалар келін деп ам жазып қойды комментарияға. Бос жүрген балалар көп, міне жолда шүптен шөртік пен майкін киіп. Осыдан кие атып тұр. Келсе азынды екшелік екшелік растура беріп тұрса да жартылай жұмыс жүріп кетеді. Міне таза метан құрылып жатыр міне. Жүрегім деген шығып кетейін мен ана жерден аяғым сынатын еді. Нерден түскенде. Мына лестница түсіп жатыр деп бері қарай келді, қанат ұстап қалды. Рахмет, қанат. Шаққан екенсің ғой. Жаным шығып кетті ғой.
Sana da et tat kanat. Tat. Uz tat kızım. Tart tart. Sana kızı kuvvetli. Ağın ne yapıp gitken. Önüme sütü tort. Tart. Алдын гана өрүп аткан столдор сечет эмне үндемей билдирмей оператор ана алыстан турат так микрофонду акеп койма касты сүйлөп отура берет нет камераны түшүрүп турган кабар жок да ана астында отуруп алып түшүрүп отурат да Микрофон тозду ма, пышырлап кете беретин болду. Сиз видеонун жайын апызыгасы бөлүп көрдүңүз.
tavırlı satın adamı da sabah. Verni yoksu gibi otur kanısı. Kanısı verni yoksu gibi otur. Bir iki yıl kutu. Şiganlar yürüyordu ne de ağılda ne aralap ne. Сөйттім мен айттым мына сигандарға дедім пақтаға барып салу керек әкімдерге айту керек мұнеша менен апарып салу керек пақтаға дедім да жаңалар қой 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 кетейік кетейік деп кетіп баратыр жаңалар ой сендер не қылып жүрсіңдер бұл ауылда тіленшідей болып оның қайда сендер пақтаға барып салу керек қой ауа пақта тауып теріп теріп отап ақша табуларың керек деп не қыламын ғой қой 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 Bizler sonday neden ne kılıp osunday nege kelip otırmız deyip de jan sigan ayeldir erkeklerine. Aytım sen al 1000 som beremiz 500 som beredi birüler. Onun qada nerede? Paqta ota. Sitip al. Mine tulup dep ne kılamız go? Bizler deyip so mine tulup ne qandan keyin deydi. So osunday derejege bizler osunday derejege çıkarıp koyupdı deyip de. Болмаса үйлеріне барсаң бар ғой олардың ал үйлерін көрсең дейді ал қиямет дейді құр әзір мына жүргенде жыртық пыртық жаңағыдай жаман далаға тастаған нелерді киіп жүр ғой шапандарды болмаса үйлеріне барсаң үйлері қиямет дейді міне мін пақтаға басу керек сендерді деп не қыламын ғой Ертең алып келің не қылсын ертең алып келің ертең алып келің Қақта тұрамын дедіңіз? Сау.
boş gün üstünde oturacaksın bak. Bilmiyorum bir de yok. Şerde duruyor ki davetçi zor. Şerde duruyor ki çilek. Çilek yerde duran davetçi. Damayı getirdim isterdi. Ne? Hamur postu. Ne kaçtın? O aşağı arma. Aylanıp geldim senin atına. Selam aytıp attım dağlarına. Üniversitede de? Kombanyor. Kombanyor, Allah razı olsun. Kombayn. Сол Азик блогиске сәлем айт деп жүрген екенсің. Сәлемін айтты. Біз қуанып отырмыз, басып отырмыз. Ертеңнен болса көмекке келем деп отыр. Құда қалесе.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Önce yüzümüz varmış, getir atıttı. Ben şirin batkan görmek yok şey mi? İşe girin zaten görene. Şöyle. Yeah.
Alamadım adım riskini. Bu sehendi uzun aman aman anda. Şartı var bu ömürdün. Jalanın tağdırge koyğun tozağı. Ademine köz dögüp moynun sozadı. Sen közge ilmegen namının usağı. Ötmüş yollarında jarlı ömürdün. Ey azap
tapmadım bunca adamdı. Dertlerge dopardın ki ulkanamdı. Mumlarga böledin şiirin canındı. Biz bilmegen şartları bar bul ömürdün. Ey azapladın bunca adamdı. Dertlerge dopardın ki ulkanamdı. Mumlarga böledin şiirin canındı. Biz bilmegen şartları bar bul ömürdün. Aynası zorları durganda gönüller jaynası şahsiyanın bolsa aşık şaydası şanetey zamanı bolar ömürdün kalayınşa endi ötmüştü öşürüp şasap dertimizde jöttüp geşerip bəri bir maksetke zorga jetisip tağdırge tan berip şasa ömürde hey azapladın bunca adamdı dertlerge topırdın keul hanamdı mumlara böledin şiirin canındı biz bilmegen şartları bar bul ömürdün. Ey azapladın bunca adamdı dertlerge dolturdun ki ulkanamdı mumlara böledin şiirin canındı biz bilmegen şartları bar bul ömürdün. Okay.
Allahu Ekber Velillahil Hamd. Sağınarım, şağınarım. Anaşım bir özünsin, tabınarım. Anaşım şalkıp gülsin, aldımda uzak jürsin. Jürigim jır tolaydı, gömülüm ortaymaydı. Jürigim jır tolaydı, kömülüm ortaymaydı. Anası var adamdar, eşkaşan kartaymaydı. Azamat ağa, ey azamat ağa, tat bapet, kutuk. Kutu bapet. Anaşım şalkıp gülsin, aldımda uzak jürsin. Jürigim jır tolaydı, kömülüm ortaymaydı. Anası var adamda, kaşan kartaymaydı, jürigim jır tolaydı.